Mwishirahamwe Parseme barashima insubirwamwo ry'integuro y'amafaranga leta ikoresha, ariko bakanegura ingene hariho ibikorwa bimwe bimwe vya leta bitwara amafaranga bidakenewe n'ayandi ataboneka iyo aja n'ivyo akora. Faustin Ndikumana yabishikirije mu kiganiro n'abamenyesha makuru kuri uyu wa mbere genekerezo rya 18 Kigarama umwaka w'ibihumbi 2023. Bwa mbere hoho kubona iyo revision ibaye twe turabishima kandi twari twabisavye, kuko uravye ingene integuro yari imeze, amafaranga uravyazoba warabona yuko n'igihe byari igisohoka twari twarabivuze. Nejo bundi ko twashikije dusaba yuko iyo revision yoboneka kandi niyo raporo igasohoka. Muguru kwa biraba rero urabona yuko iyo revision nubwo yasohotse urabona yuko bireje kwerekana yuko Burundi buri mu ngwane z'ubutunzi zidasanzwe. Turi mu ngwane z'ubutunzi zidasanzwe. Mu Gifaransa bayita situation économique difficile. Imaze kuba nka cyo bita crise économique iri kiramara umwanya munini. Ivyo rero leta nukuvyemanga kugira hace hafatwa ingingo zindi zidasanzwe mu guhindura ingene abantu bagigenza cane cane mu baturongoye n'ingene batunganya ivy'imigambi, kuko bibandanije uko biri turashikaye. Kuko urabona neza yuko n'ivyavuzwe ati habaye haragarikwa ivyo by'inyubako ibi na biriya, dutera tuja ahantu ico bita investissement umengo irikira genda isubira inyuma atayiri. Donc ibikorwa byo kugwiza umwimbu. Mugabo rero tubona nuko hagumaho ico twokwita amafaranga majanwa aba yajanye mu bintu bitavututse bitagaragara, kandi kugwanya bakaboko n'ibiturire muri leta nta ngingo zikomeye ziriko zirafatwa. Zanze nka Cour des comptes zigeza kuzera kontu ngira amafaranga ari karakoreshwa na burya ari make kugira police ari karakoreshwa nta buryo ziriko ziraronka bukuye ntaki. Urabona neza ko hari kibazo mu bantu bo muri leta batemera inzego ziba controla ikibazo kandi zemewe n'amategeko n'ibwirizwa shingiro. Faustin Ndikumana arongera agasaba leta gushiraho umugwi w'abahinga basuzuma uko leta ikoresha uburyo bwayo n'amafaranga yinjiza mu gihugu n'ayava hanze. Ico rero tubona hari hakwiye kuba hakwiye kuja warukwiye kuja umugwi w'aba expert ukomeye usubiramo kuraba integuro, karaba neza amadepense leta yakoresheje no kuraba amadepense ufasha kugira analyse externe no kuraba neza amahera aja mu bintu bimwe bidafututse, ko twatwaye cyane y'amafaranga akunda kuja mu vy'amasuvazo. Nubu ndiko ndabisubiramo nta mafaranga miliyaridi ijana miliyaridi 100 aguma aja mu bintu ngo vyo gufasha ibintu by'amakoperative n'ibiki. Igihugu kigeze mu vy'ubutunzi aho kigeze no muzi bikwiye gusubirwamo. Ikigira kabiri nuko ibintu usanga amamisiyo rutavana ko abirirwa ruguru bagira gute kuja mu ibintu ugasanga ko barakwiragira mu bikorwa rusange baja kuraba ibintu bafata bijya n'ibintu byose byerekana ko bataratahura neza amafaranga ya leta itegeza gukoreshwa atari arasesagurwa. Igikurikira nuko leta itegeza gutagura ico bita stratégie de mobilisation de financement extérieur. Leta idashizeho umugambi w'ingene hoboneka ingene amafaranga ava hanze yinjira muri iki gihugu nk'uko ibindi bibikora, iki gihugu Burundi biraza kukigora kuva muri izi ngorane. Ndabisubiremo izi ngwani za kuzivamwo ngo amafaranga y'amataxi y'amakori dutoza ngaha. Amakori leta itoza ngaha n'amafaranga y'amarundi. Amafaranga y'amarundi rero sinzi yuko tuzoyajana kuriha mu Bushinwa, mu Bufaransa, muri Turiki canke ibyo tuzotugiye kurangura byose. Sinzi ko tuzoyajanayo. Kandi ubona ibyo dukeneye ngaha byinshi biva mu mafaranga y'agaciro. Ico gitubona rero neza ko bijya devaluation ukuriguma ifaranga ryo bindi agaciro byagize n'ingaruka kuri mfuko y'amafaranga n'ubwo amafaranga tuzotegura. Uko icari icyo bavuye hanze bagigize kuri idasa intoyi amafaranga yenda aratagaciro
mu marundi bije ica yiyongera. Ikindi nuko gutegura amafaranga leta izokoresha mu mwaka uza vyitonderwa bifatiye kuri ingorane turimo, izi ngorane turimo, kugira ntaze hari amaherere gusesagura amafaranga ya leta kuko no biraca garagara. Ishirahamwe Pariseme rikaba ribishikirije inyuma yaho kuwa 13 Kigarama umwaka w'2023 inama nshikiranganji isubiyemwo integuro y'amafaranga leta ikoresha muri uyu mwaka.